Tiprasa amchaio habwi naikhe nugo juda juda jwngjal, lama hamya, lama thuluk baluk, jaijor baijak, thangthokya phaithokya, omo hai no karwi bo pherangni sep, twini sep kaham manya, jwngjalo kwlaijak kwbangma Tiprasa lukurok. Abo haino tei kaisa lama hamya kese kereng khe hapangni phasingtwi, haiya khe hapangni adongrokni twi dulma bai samung tangjakmani mangpili kasai phaikha. Hejamara RD block bai khopjak Salka Noagaon ponchayatni Ruwa kamio. Kamini lukurok lama swnamjagwi tongmano mwthagwi rilaikha kese kereng khe samung khlaijago hinwi. Kamini lukurokni khuktwi saimankha, thangnai yaksi hapangni jorao bisi kwdwma romwino lama swnamjakya. Haini bai BJP hapang kwtal hapango achukmani yagulo deputation rimani ulo lama kaisa manjakmani. Aboni bisingo 1 kilometer hai kaham kheno lama swnamjakha, phiyaba tabuk je lama swnamjagwi tongo kami bisingo aro hasing kwbang holong kisa khe rijakha. Haini bai lukurok mokol pengjaya wngwi lama amjogwi nailaikha. Lama yakbaino kuk sawi rogo thangbaio. Nainaidi kamini lukurok bobo hai khe kok sejakha bai tei bahai khe samungrok mwthagwi rikha. Erpor tabuk lama je khlaimani miya side lama khlaimani lama phunuknai. A lama no phunuk rinai ta. 2 number khai, obo chikon diya. Agi obo chikon diya. Agi muti chikon diya. Bobo ta ready hinwi saka? O wayang sakani, o je ha ba sapo lama engineer mana sa khai rikha ko. Bo engineer? Engineer bo ble. Tini wngkha belai, norokno oro phaimani bagwi hambai ma rwo, media rokno chini o je problem no norok tisana phaimani bagwi. Tamni hwnkhe chwng tini bigoto 30 bosor dhori o lama kacha lama o chwng himlai tonglaio, tarpore tini abo CPM ni amolo matto maliya no maliya, tarpore tabuk BJP sorkar phaiwi chwngno, chwng kisu deputation rima pore chwng o lama no mankha. Tarpore 1 kilometer hai khe lama kaham khe sompurno khe khaikha thanai, 2 din age o. Tarpore mo tini je miya je khlaimani lama, haisingsa kolom khlaiwi pathor kisa khai rikha. Tar mane lama ekdom durniti khaichukha. O je sikangni 1 kilometer no khe chwng kuno apotti khaya. Tarpore je ta kwtal khe khaijakmani obono chwng apotti ma khaikha. Tamni hwnkhe chwng naio, chini o kamini lama sompurno kaham wngnani wngthuk. Jahate abo aswk kosto khe chwng lama tikhlaimani. Aboni bagwi chwng naio kaham khlaiwi, o lamano sompurno khlai kwlangthuk. O kamini bumung? Abo wngkha chini abo Uro kami hinjago. Ponchayat hwnkhe Purbo Noagaon kwlaio, block hwnkhe Hejamara block, chini abo Bidhan Sabha hwnkhe Mohanpur, 2 nong Mohanpur Bidhan Sabha. O lama boro thangwi paiyo? O lama wngkha kaisa mo chini kami kwchar twi no PWD under kwlaio, mo khe lama chini kami kwchar twi thango. Yang opposite o tongo Borkathang simi Hejamara, ayango tongo Borkathang simi Mohanpur thamani o kwchar ni lama kwlaio obo wngkha. Norok tamni bagwi norok samung rok mwthak rwjakha? Samung mwthakmani karon hwnkhe first o time yang khai thangkha. O chomni simi ration soup jora khai thangkha, kam khaikha, khaimani bisingo kahamno yang chwng kahamno wngkha pokti da narwkha. Kintu tao next miya khlaikha. Miya ayang kaisa ration soup ayang saka dorom sim khaikha, ayang paithak sim khlai haikha. Ang jokhon 4ta 5ta rogo ang agulini sokpaikha, sokpaimani pore ang member no sairikha lama 2 number. Hwnkhe bo sao nong para lama nong khaina di nini area ni. Bo member bo saka bo hai kok. Hwnkhe er pore ang tei kun saliya, er pore yang wngkuman pore objection khailaikha, chakha. Er pore horo ur nanglaikha, objection khaio hwnkhe. Khaiman pore ta phungai ko taisa kam khaina hinwi thalaijak ko borok. Ayang patho je jaga patla, against in jaga, o jaga bor ta pathor burung khai rijak kha. O jaga borok kam khainai, chwng aboni bagwi objection khai rikha. Chwng kebono hamya bo saya, chwng oro rang sanani bo thangya, kono nangya, chini lama chwng kaham nango. Cardboard box je jaga agi tinta tongo, tai ekta phano kwrwi cardboard box. O bahai borok budget khai siuka tabuk. Obo PWD da khai de? Mo PWD khai o. PWD ni. Bwswkni budget rok bo? Budget hwnkhe 1 koti 71 lakh budget. Sal bwswk wngkha samung romani? Samung to prai mas kaisa ni upor wngkha bwle, je puila start khaima to mas kaisa ni upor wng thangkha. Hwnkhe o edi moide hwnkhe pathor phaiwi, omo 3 din na 4 din wngkha mock khlaimani, erpore taisa miyan simi start khai ta. Chwng objection ma khaikha. Noni o kamini bumung? Uruapara. Village khe? Village. Bo bolongni bising kwlai? Bo wngkha block khe Hejamara VC, wngkha Hejamara RD block, hwnkhe Noga hwnkhe Purbo Noga ta, Moja hwnkhe Purbo Noga Moja. Nini sinimung? Ani bumung khe Somraj Debbarma. O lama khe bor thangwi painai? Mo tabuk je Hejamara road, aro painai ta. Borkathal bai Hejamara road, oro thang panai, yang bo Borkathal main road panai. Abo Sunai Yasrai thango, Agartala thango, o road. Nongni jeta norok je tabuk sai tongmani lama jai jai khe khaitung, chwng mana khaiya. Chwng kuno objection khaiya, lama chini main hwnkhe chwng kaham khe khlai kwlangdi parani lama no. Chwng aro kuno tei bokti bor kwrwi. Chini lama chwng kaham nango. কেন কাজটা বন্ধ হচ্ছে না আপনারা? এই ব্যাপারে আমি কিছু করতে পারি না। এই ব্যাপারে আমি কিছু করতে পারি না। আমি যে মানে মালিক আছে, মালিক আছে। মালিকরা হলে মালিকরা ফোন করো, মালিক ফোন লাগাও, লাগাও। মালিককে ফোন লাগাও। কাজটা বন্ধ আসলো? আজকে, আজকে। আজকে।